Velavi, hiye Akashvani Kohima, avelou aikuthu thupshe mko akilono nisim kupugho hutuani. Asakthe Bovito Wasano pe ani, ataghushi akslatsa khotoko pakhapsini. Dimapur zakhemqo ye NSCN-K niki mqolo, nko akemi kiniu kütüghü kütsü tsükemlau ghaka khethone lhopum asakhutsüni ipi shukphe shitsani. Tribal Affairs Councillor Jual Oram ye state lo thukupu kümla pe ithasa akeqo chejui denike Nagaland lo ighani. Association of Minority Tribes of Nagaland ye rin sakphutsa pitsani. Itheye asaktheqo pasü ghipsini. Dimapur Commissioner of Police ye NSCN-K niki mqolo nko akemi kiniu kütüghü kütsü tsükemlau ghaka khethone lhopum asakhutsüni ipi shukphe shitsani. Pimi akemi pamaje ye Khevin T Yepthomi SS Kilonser ampe lhopum shi akeu eno itehi Hindi College Padumpukhuri Dimapur lo ngo akeu eno Ilhovi aje lakhiu Kimiyeto SS Zünheboto lo natha phulono ighikemi ipi ani. Zakhemqo ye lüthü momu aqo hoqo pelo pimi akemi pamau kütüghü kütsü tsünikeu lo akukuphu tsülo ipi khünju ani. Commissioner of Police no pe akeu no kütüghü kütsü tsükemiqo aje piphe tsümo nani ipi ani. Itaghi Dimapur Police Commissionerate ye kütüghü kütsü tsüniya akemiqo pelo küsabo CP Dimapur 0-85-05-05-01, DCP Dimapur 0-85-05-05-00-02, ADCP Dimapur 0-85-05-05-04-48, ACP Dimapur 0-85-05-05-010 eno OC East PS Dimapur 0-85-05-05-20 ishi paqolo küsalo ipi kütüghü tsüani. Union Minister of Tribal Affairs Jual Oram ye ighina Sovima lo Midan Kilonser Neiphiu Rio lüthü kungu kilono pasüsü küpütsalu Union Kilonser ye atsala küthüghenguno state khaju ighani. Nagaland lo xükayemqo züqhüshi Rio ye Kilonser no state khaju ighi akeu eno tamono state saphu tsa akeu ghenguno shikimthi tsülu Akashvani News Kohima lau pasa pitsa akelo Oram ye Midan Kilonser Rio süsü küpütsalu keu küsaje tsülu. Pano pikeu no aküpütsalo state lo thukupu kümla lusa akeqo ghenguno küpütsalu ipi. Pano itaghi pikeu no aküpütsalo Eklavya Model Residential School ghenguno ghi küpütsalu ipi. Azü Union Kilonser ye Dimapur lo Durga Temple khujulu eno Ma Durga lau akighini shilu ipi. Paye itaghi Marwari Samaj sasü aküpütsalu ipi. Paye ishi atsala lakhi ghenguno Zünheboto khujulu ani eno district lo Central Yepeka Scheme kütüta pe ithasa akeqo ghenguno district lo ayeza kipemi eno aphalo kijemqo sasü aküpütsalu nani. Thoghu Dimapur Indecent phulo Oram ye Community Hall akithe khakikhe küpüghülo süni ani. Titkhau Dimapur Pangthung aqo chebolono state khemi chejui dikeu küpütsalu nani ipi. Association of Minority Tribes of Nagaland ye Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN, pe ithasüni akeu lo state yepeka no ashe ye bidi Kuki, Kachari, Garo eno Mikir, Kachari qou heksa lunikeu xakütha shikeu saphu tsüani. Tishi aghi pinamu khakulu ye state yepeka no amthakhi mkulo ashe bidiu heksa likhi luni ipi yepthikeu shou injuani. Ighina Dimapur lo KFP ho lakilo Kuki Inpi Nagaland lakhümpiu L Singsit no khakulu züqhüshi pikeu no ashe ye bidiu heksa likhi luni ipi akeu lo panongu ye akichekhe ani ipi. Pano pikeu no shukiphe shive tsükeu toi panongu ye heksa kümla lo lakha tsümo nani. Tishi aghi pinamu a ghakütsa qoho kümtsü aphipishi pe ithatsülo ipi khuani. Ino Singsit no pikeu no panongu ye district eno state khemi kighini kile keu küküpütsalo RIIN sakphutsa pipani eno yepeka lau panongu lo kümsü küsaje tsülva ipi. Akashvani Kohima lono asakthe pitsani nongu ye itaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lo ghi asakthe pau inilu nani. Dimapur Municipal Council nono pe akeu no Urban Local Body, ULB ye akatsüpa keu qoho eno abocho yekipe lo ayeza kümla eno tsalakipe kümla kiniko lo aka pe ithalu nani ipi. DMC nono pe akeu no alhokuthu lo akümsü tsükeu shikumto eno ikhilu anani ikemu ayaza kümla lo aqo hoqo sasü kighinikile keu ye moaya saptsa keu kumo ipi ani. Asa lakhi lo DMC ye kumtho kumnu akeqo pelo asa kipemi qo lau uno kübang momu hiyam piptha kevino hiyam lo panongu veksa küsajelo ipi qhünchu ani. Tsala amkucho kumo kumtho aghaye DMC momu ULB lau kütüghü tsülo ipi ani. Aveksa qo xakütha ghenguno council ye aqo holo kihempemi kümtsü pelo municipal sasü mlakha lo ipi shikümto tsü ani. DMC nono pe akeu no Dimapur wu aghakütsami kümtsü pelo ala shiluni keghenguno ningu khano Jubilee kulu kümla shilunani ipi DMC ye itaghi aghakütsami qo pelo chikultsa shouno council piptha kevilo ipi qhünchu ani. Kiu ghengu ado kusho thikhau no ayaza kipe pekthi ochini ipi. Azu Dimapur Chamber of Commerce and Industry ye Dimapur Municipal Council nono zame lo akeu ye lihidikshi qo ghenguno ashipi kumo eno shiküpsapu süghani ipi mtotoi piptha tsülu ipi. 1989 mpe lono huthuno Nagaland lo azümlhü chejuni keghenguno Meteorological Observatory 17 mlasülva ighina Chumukedima lo Soil and Water Conservation lapha nono Social Night kosul keulo atsa bido lo akelo Information and Public Relation eno Soil and Water Conservation jektsü Imkong L Imchen no hipau tsa pitsü ipi. Pano keu no system hipau vecheo state ye amhekekhi lo kutokughei lu eno aveksa kimkhe lu ighani ipi. Aphano state thukupu kümla shitsa akeu akishe tsa akelo pano keu no apha ye state suhokumkha eno aluche thukupu akuphu tsükcho shitsa ani ipi. Paye itaghi aphano Brahmaputra Board sasü mlakha akeu akishe tsülu. Ministry of Jal Shakti qholo Brahmaputra Board wu alakhumpiu Dr. Ranbir Singh ye Nagaland yepekano National Water Policy gholono suhokumkha msasa akeu akishe tsülu. Dr. Singh ye itaghi aphano state ghenguno akhoto kümla shitsa akeu akishe tsülu eno aphalau akuphu tsüni ipi pikhe tsülu. Asa kithaqo pikhe khaveghi aküsasa akhotoqo itaghi lakhi pidetsüni. Dimapur zakemqo ye NSCN-K Niki mqolo nku akemi kiniu kütüghü tsükemlau ghaka khethune lhopum asakhutsüni ipi shukphe shitsani. Tribal Affairs Kilonser Joel Oram ye state lo thukupu kümla peithasa akeqo chejui denike Nagaland lo ighani. Association of Minority Tribes of Nagaland ye rin sakphutsa pitsani.